tere , ilusat pühapäeva , ütleme kõigile võrkpalli sõpradele teistpäeva järjest Jüri spordihoonest , kus naiste Balti liiga kulminatsioon on kätte jõudmas . ja täna siis esmalt vastamisi pronksi kohtumises Tartu Ülikool , Bigbank ja Kaunas ja kell 6 õhtul finaalmängus minemas vastamisi põhiturniiri võitja Tallinna Tehnikaülikool Tradehouse ja Riia võrkpallikool . eilsetes poolfinaalides siis Tartu naiskond mängis Riiaga , võitis esimese geimi 25-22, aga kaotas kolm järgnevat juba väga kindlalt ja peamiselt siis servi vastuvõtt sai Kristjan Kasi hoolealustele saatuslikuks . Samal ajal kui Kaunase naiskond kaotas veelgi kindlamalt 0-3 TalTechile , nii et need poolfinaalid olid üllatavalt ühepoolsed , võib nii öelda , aga seda enam me loodame , et täna siin medalimängudes on põnevus hoopis rohkem . ja vaatame siis , milliste koosseisudega naiskonnad väljakule tulevad , kas võrreldes eilsete poolfinaalidega on muudatusi palju või ei ole üldse , eeldan , et väga palju muudatusi siin ei tehta . aga seda näitavad meile järgnevad hetked . Leedu naiskonna temporündaja number 2 Karina Zablotska jookseb esimesena väljakule , tema järel number 4 nurgaründaja Egle Makauskaite , siis tutvustatakse publikule number 9 sidemängijad Karoliina Pravdiskaitet , seejärel number 10 nurgaründaja Kristiina Zablotska , siis 12 temporündaja Katrina Motiunaite , number 13 naiskonna diagonaalründaja Ugne Lokaite ja number 8 Kaunase võistkonna liberona täna minemas mängule vastu Karina Naimovic . nii et Kaunase naiskond on meile nüüd teada ja nende algkoosseis samuti kokku tänasel mängul Kaunasel kokku üldse 11 mängijat . ja nüüd siis Tartu Ülikool Bigbank eelmistel aastatel finaali pääsenud , aga nüüd mõne aastase pausi järel siis finaalist välja jäänud . tartlannad lähevad täna väljakule järgnevas koosseisus . number 3 naiskonna nurgaründaja , tänavuse hooaja rünnakuliider Kadi Kalm . number 6 naiskonna sidemängija Liis Noormets , seejärel temporündaja number 8 Laura Reiter , number 9 nurgaründaja Ingrid Kiis , number 13 diagonaalründaja Ingrid Suvi , number 14 temporündaja Mari Arak ja number 11 naiskonna esimene libero Mailis Pajumägi ja number 21 teine libero siis Marje Rosenblatt . ja nii nagu eilegi , Mailis Pajumägi küll on nii-öelda võistlusvormis , aga hiljutise jalavigastuse tõttu ikkagi naiskonda väga suure tõenäosusega tänases kohtumises ei aita . nii et tartlased alustavad täpselt nii , nagu alustati eilset poolfinaali ja ka Kaunase naiskonnas ühtegi vahetust ei olnud . saab siis näha , kes võidab Balti liigas 2020. aasta märtsikuus pronksmedali ja kes peab jääma esimesena medalita . publikut tuleb tunnistada siin pronksimängu alguses vähemalt väga palju , Jüri spordihoonesse ei ole kogunenud umbes 20 inimest . aga loodame , et seda enam on siis vaatajaid , kuulajaid Postimehe spordi vahendusel . pronksimängu avab Liis Noormets . Eri Palling tuleb otse üle võrgu ja kohe võimalik minna lahendama esimesse temposse , Laura Reiter ja toob kohe esimese punkti ka ära , nii et Tartu naiskond asub oma servi pealt mängu juhtima . eks mõlema võistkonna jaoks eilses poolfinaalis oli just see servi vastuvõtt peamine küsimus , kui serv ikkagi käes ei ole , siis ei ole midagi rääkida ka headest tõstetest ja headest rünnakutest . nii et vaatame , kuidas täna , esialgu tundub , et Kaunase naiskond on jätkamas sealt , kus eile pooleli jäädi . jälle tekib Tartul siis võimalus . Noormets esimese temposse ja Laura Reiter hiilgavalt surub palli maha ja emotsioonist võib välja lugeda , et Tartu naistel ikkagi see pronksmedal oleks väärt nii mõndagi . üle-eelmisel aastal Andrei Ojametsa käe all siis krooniti tartlannad Balti liiga meistriks , eelmisel aastal Kristjan Kaisi esimesel hooajal tuli leppida hõbemedaliga ja nüüd siis on võimalik veel pronksmedal võtta . tõsta selja taha väga ilusti leedulastelt mängitud ja sealt nurgast tuli ka ilus rünnak , number 10 Kristiina Zablotska . üks õdedest Zablotskadest siis , kes täna Kaunase naiskonna algkoosseisu kuulub . kaugelt tuleb Palling korralikult Rosenblattil käes , Kadi Kalm julgelt ründab , pall jääb mängu . Noormets uuesti Kalmile ja nüüd läbi kahese ploki või õigemini sealt mööda ja teravalt ja hästi Kadi Kalm
toob punkti juurde tartlanadele, nii et 3-1 vaatab meile tabloolt vastu. Eilses mängus siis Kadi Kalm 7 punkti, efektiivsus näitaja miinus 3, 24 tõstest vaid 5 jäid maha, aga ütleme tõesti, kõik algas sealt servi vastuvõtust, mis oli kogu Tartu vastuvõtu osakanal kehv ja seetõttu need rünnakuprotsendid ka põhitegijatel väga kõrged ei olnud. Ja Kalm jätkab 4-1 seisul. Õnnega poleks tuleb pallile võrgu, teiste nurka sealt korraliku rünnakut üles ei suuda leidunud ehitada ja 5-1 juba Tartule. Nii et algus on olnud igati ilus ja kui siin rünnakuprotsentidest räägitud sai, siis tegelikult huvitav näha, kuidas Ingrid Kiisk ja Ingrid Suvi täna mängivad. Kiisk sai eilses poolfinaalis vaid 10 tõstet, nendest 5 tegelikult realiseeris, protsent väga korralik 50 ja Suvi siis 9 tõstest või 5 maha, protsent lausa 56. Ja nüüd teeb seal Suvi ise, tõstetööd ei lasegi noormetsa ligidale, aga see tõste oli küllaltki korralik, ometi seal punkt ei tulnud. Kaunas nüüd pikka pallivahetust mängimas ja ründamas ja väga ilus lahendus number 4 Teegle Makaus Kaitel, 21-aastane nurgaründaja. Toob siit punkti juurde. Ja servimas nüüd number 2 Karina Zablotska. Rosenblätti vastuvõtt on sisuliselt perfektne. Tõste selja taha Ingrid Suvi ja väga ilusti nüüd Ingrid Suvi tuleb seal kahe pealt rünnakule ja lööb palli maha. Ja Laura Reiter läheb täna esmakordselt servima. 6-2 Tartu eduseisul. Väga hea planeeriv palling. Keeruline on see vastuvõtt ja seal vilistatakse ka ebapuhas puude sidemängijale. Nii et Reiter saab servimist jätkata. Veel üks päris selline terav planeeriv palling. Tagaviinist Lokkaite läheb ründama ja eksib ja tundub, et Kaunase naiskond vähemalt kohtumise alguseks küll ei olnud päris nii valmis, nagu võiks olla. 2-8 juba ledunenude poolt vaatuna seis tablool. Teeme natukene õhtusele finaalile ka siin juba alguses reklaami. Meil on tulemas üks kaameramees juurde õhtuseks finaaliks, et see finaal oleks ka telepildi või siis veebipildi osas finaali vääriline. Aga loomulikult, kes ikkagi Tallinna lähistel asuvad veel, siis on võimalik ka tulla koha peale Jüri spordihoonesse seda kohtumist jälgima. Aga naiskonnad naasevad väljakule. 8-2 Tartu eduseisul. Ja üks mõtlemisaeg nüüd siis Kaunasel ja mõnda peatreeneril Vida Makauskienel kasutatud. Reiter servib. Vastuvõtt on üsna korralikult käes. Pikk tõsta selja taha. Lokaite kahese bloki vastu. Ja toob siit punkti ära. 8-3. Ja Ugne Lokaite. Sai 80 cm pikkune diagonaalründaja nüüd servimas. Lokaite palling on korralikult Kalmil käes, ta läheb nurka, Kiis saab sealt rünnata kahese bloki vastu ja ründab auti. Napilt aga kindlalt. Nii et 4-8. Kaunase naiskond saab 2 punkti järjest ja number 13. Uube Lokaite jätkab servimist. Raivo Eenas. Samuti tänast kohtumist tulnud Lõuna-Eestist vaatama nii nagu eilegi. Ei jää seal Suvi rünnak maha, kahene blokk. Hästi saavad nüüd Tartu naised palli kätte. Ja Kiisk ründab ja hästi ründab. Pall on sees. 9-4. Eesti klubile. Siit kordusest näeme ka päris hästi ilmselt, kuidas ja isegi ei olnud joone peal, vaid platsi sees see pall. Ja Ingrid Suvi nüüd siis servimas. Vahemme 3-aastane diagonaalründaja. Korralik palling. Ei ole hästi käes. Mari Arak võitleb seal võrgu kohal. Ja saab nüüd ise ka tõsta väga huvitavalt sealt Kiiskilt keskele, aga pall maha ei jää.
Uus võimalus tekib Tartule, hästi mängis Suvi Valli üles. Aga ei ole Kiiskil hetkel kõige mõnusam see ründa asend. Aga Kaunase naised on läinud koos võrku ja nii punkt meile juurde. 10-4. Ja Kaunas teeb juba ka esimese vahetuse. Väga nukralt tuleb number 9 Karolina Pravdiskaite sidemängija väljakult ära ja tema asemel sisse siis Veera Kuts tõstjaks. Suvi. Väga hea palling. Väga hea palling ja see pall lendab otse vastuvõtust lakke. Tingis Suvi serve juba eile kiitsime ja täna on põhjus sama teha. Ja veel üks vahetus siis Kaunase naiskonnal. Tuleb väljakult ära Kristiina Zablotska ja tema asemel siis sisse. Kohe vaatame, mis numbriga nüüd tegu oli. Igatahes vastuvõtt ei ole jätkuvalt Kaunase naiskonna tugevus siin kohtumise alguses olnud ja meie saame siit jälle kaitsepalli üles. Noormet selja taha. Suvi ründab. Ja saavad Kaunase naised veel palli kätte ja ülegi suunatud. Suvi. Noormets tõste nurka ja Kiisk ründab ja väga hästi. Jälle diagonaali ja punktiks. Ja vahet siis väljakule tulnud mängija siis Kaunase naiskonna olgu ka ära öeldud Kamile Kjaušaite, 19-aastane. Eilses kohtumises sekkus vahetuseks lühikseks perioodiks ja tegi ühe punkti. Nüüd aga Ingris Suvi. Veel üks hea palling ja kas läheb otsa äsaks ja lähebki. Ja Ingris Suvi servid on sellised huvitavad. Ei kohta selliseid serve siin võib öelda kogu sellel finaalturniiril rohkem. Midagi planeeriva ja hüppelt tugeva pallingu vahepealset, kui nii võib öelda. Kas nüüd hübriid või mis see õige sõna on? Eks vastuvõtjad, kes näevad otse seda palli tulemas, oskavad võib-olla kõige paremini öelda. Aga ohtunud igatahes valmistavad Kaunase naiskonnale ja... Ja korralike rünnakuid ei ole pikka aega enam leedulaste poolt tulnud. Kiis kahese bloki vastu. Hästi mängib nüüd Rosenblatt kaitses. Suvi tagaliinist läheb anitama. Ja on Kaunase naiskonna kaitsetöö. 5 meetri pealt tuleb rünnak, õnnega pooleks endab palli üle võrgu. Rosenblatt. Ja Kiis. Ja ei saa see pallivahetus veel läbi. Tagaliinist nüüd väga hea rünnak vastaste diagonaalründajat Lokaitelt. Ilusti julgelt mängitud ja... Sellist rünnakut enam meie naised pidurdada ei suutnud. 13-5. Ja servimas number 4, Eglemakaus Kaite. Eilses kohtumises 6 punkti efektiivsus näitaja 0. Ja saab ka elmis nagu oralikult palimu kätte. Jälle Kiis nelja pealt ründab. Jälle on Kaunase naiskond hästi kaitses olemas. Ebapuhas oli natukene või ebakvaliteetne see Kiiski kaitsemängija. Nii ka praegu ja nüüd ühe jala peale see naiste võrkpallile väga omane tempo ründajale tõste ja tuluse toob. Uues punkt nüüd Kaunasele tuleb siit, aga jätkuvalt ikkagi Tartu naiskond domineerib seda kohtumist vähemalt esimese game osas. Ja väga hea palling nüüd leedulemadelt. Kiis teeb tõstetööd, pall käib sealt laajalt läbi ja lendabki lõpuks lambi pihta. Ja seda tuleb nüüd täna ikkagi naistel jälle meeles pidada, et see lagi on siin, ütleme lagi isenesest on üsna kõrgel, aga need lampide ja torude erinevad konstruktsioonid on, ütleme, 4 meetrit veel sellest laest allpool ja pall tihti läheb sinna lambi pihta just. Siin on ka eksimus Kaunase naiskonnalt ja 14 punkti nüüd Tartul koos. Ja Ingrid Kiisk servimas. Kiiskil on head pallingud. Ja seda ka praegu kenasti näitab. Võits oli vastuvõtul raskustest ja kui nüüd ta Lokaite ründab ja ründab krossi. Nii et 15-7. Tartu on väga kindlalt seda pronksi matši juhtimas. Ja veel üks vahetus Kaunase naiskonnalt, nüüd siis diagonaalründaja kohal. Lokaite tuleb välja ja tema asemel sisse Ida-Maria Savukinaite. 18-aastane ja 186 cm pikkune neiu. Kaunase kõige pikem mängija ja üldse selles pronksi mängus Ingris Suvi järel pikkuselt teine sportlane. Siin aga Kiisk eksib servil. Ja 15-8.
Mutta United tervimas. Kiiski vastuvõtt jääb sinna päris Kadi Kalmi juurde, aga Kalm tuleb ilusti suure hooga peale ja lööb palli punktiks. 16-8, vahe täpselt kahekordne. Ja Mari Arak servimas. Vallingu vastuvõtt ei ole õige täpsem seekord. Edulanadel hästi mängivad nüüd kaitse startlannad, aga ei saa Suvi seda palli üle toimetatud. Hiilgav kaitsetöö Kiiskilt ja Noormetsalt. Kordusest näeme ka uuesti väga hästi veel tõid ära, aga siis see viimane puuda, kas Suvisel natukene kartis pinkida ja otsa jooksmist. Igates 16-9. Kaunas on eeskond punkti võrra lähemal. Hiilgav on Kiiski vastuvõtt. Reister ja väga ilusasti lahendab selle ühe jala rünnaku. Liis Noormets, Tartu naiskonna kapten servimas. Kalling on korralik, vastuvõtt samuti oli üsna hea sinna võrgu lähistele, aga saab Tartu jälle palli kaitses kätte ja Kadi Kalm ilusasti mängib blokist palli mööda ja toob Tartule 18. punkti esimeses keimis. Ja see Kaunase naiskonna vahetuste triangel saab jätkuda. Seekord siis väljakult ära Kiau Saite ja tema asemel sisse tagasi. Kristiina Zablocka. Noormets. Veel üks korralik palling. Seekord saab Libero Naimovic ka pallingu korralikult kätte ja blokist auti. Äsja väljakule tagasi sekkunud Zablocka. Suunab palli. Kristiina Zablocka isega servimas. Korralik palling, võtavad seal lausa kahekesi Tartu naised selle servi kätte ja kas nüüd Kalm ründab. Ja lihtsalt auti seekord. Tuleb eksimus sisse, aga ei ole hullu praegu. Seis on selline, et üksikud vead on lubatud. Zablocka jätkab. Rosenblatti vastuvõttu liigutus ei ole kõige kindlam, aga kuidagi palli kätte saame. Reiter teeb nüüd tõstetööd. Kaunase võimalus. Pääse blokki vastu ja antenni. Nii et punkt külalistele 12-18. Ja Zablocka on nüüd natukene liiga pikaks ajaks juba sinna servijoone taha jäetud. Ja veel üks korralik palling. Saab siit veel isegi rünnak üles mängida. Noormets uus võimalus. Alt tõste ja Kalm läheb koksama seda palli, maha ei jää. 4 meetri pealt nüüd tagaline rünnak ja väga hästi saab Zablocka ise. Tuleb ja hanitab. Täpselt sinna blokki taha ja kaitsemängijate ette. Ja nüüd siis Kristjan Kais võtab esimest korda sellest pronksi kohtumises aja maha. Nii et mõlemad treenerid nüüd ühe mõtlemise aja ära kasutanud. Selle nädalavahetusel Jüris ei ole ainult naiste Balti liiga finaalturniir võrkpalliga seotud üritus, vaid eile toimus siin ka kehalise kasutuse õpetajatele, treeneritele ja kõigile teistele teemast huvitatud selle CEFi uutse algõppe koolitus. Ja neid õpetajaid üle Eesti oli siis kokku kogunenud 80 kanti. Ja arvatavasti siis juba eeloleval nädalal, kui ikka kõik viirused lubavad ja lapsed kooli tulevad, siis saavad ka need õpetajad hakata kohe neid võrkpalli altteadmisi oma õpilaste peal rakendama. Siin aga Kadi Kalm väga julgelt ründab ja kohe on näha seda enesekindlust, mis Kadi on tänavusel hooajal just palju mängupraktikat saanuna tekitanud, et julgeb palle rünnata väga tihti just täiega nii nagu peabki. Reiter on blokkis tubli. Uus võimalus leedulanadel. Väga lihtne pall tuli üle võrgu ja nüüd Reiter on täna. Ütleme tõesti, et Reiter on liiga hea lihtsalt vastaste keskblokkeerijate jaoks seal. Nagu polekski kedagi ees. Reiter vaatab ise, kuidas on. Parasjagu huvitavame, kuhu mõnusam rünnata on. Hetkel siis suunas palli sinna viie peale.
ja tegi seda taas edukalt. 20 punkti Tartu meeskonnal esimeses geimis käes. Palm jätkas servimist ja Peedol on need võimaluse. Kahesest blokist auti ei olnud see blok kõige korrektsem seal nurgas. Leedul on nõde palling. Meil enam vähem korralikult käes. Suvi ründab kaase blokki vastu. Kadi Kalm. Kiisk. Ja tuleb pall üle võrgu. Ja tõste nurka ja Laura Reiter. Tõesti tublisti on Laura siin kahe päeva jooksul mänginud ka eile just esimeses geimis. Väga selgelt esile kerkis. Ülenud geimises oli juba keeruline esile kerkida, sest naiskonna vastuvõt, millega siis temporündaja ei tegele. Oli nii kehtetega sinna keskele ka tõsti tulnud ja ka blokki oli üha keerulisem Riia vastu saada. Väga hästi nüüd teine temporündaja Mari Arak loeb vastaste rünnakut ja võtab selle blokki ja kinni. Kalm mängib kaitses hästi. Reiter teeb tõstetööd nii nagu isa Raul omal ajal tegi ja teeb seda nii hästi, et siit tuleb Tartu naiskonnale Ingris Suvi rünnakust punkt juurde. 22-14 seisul võtab siis vastas naiskonna peatreener Viida Makovskiene teist korda aja maha. Aga loodetavasti küll siin 8-punktilise vahe juures enam Kaunase naiskonda mängu tagasi ei lasta. Laura Reiter servimas. Väga hea palling. Hästi on ka Naimovitsil käes. Esimese tempos saab tõste ja selline mõnus vise temporünnakust. Aga kõik õige ja määruste pärane puude ei olnud liiga pikk. Et seda soojaks paliks nimetada ja Moti United siis huvitava lahendusega taab punktile tulandale juurde. 7 punkti vahe ja 3 punkti siis Tartul minna veel avageimi võiduni. Rosenblatt. Noormets, Mari Arak ja sellist ilusat lahendust nüüd on küll tore näha. Mari Arakul siis olnud siin juba pikemat aega löögi õlas tugev valu ja seetõttu ei ole ta saanud treenida korralikult ja ka mängib läbi valu ja valu vaigistest peal, aga hetkel õnneks koostöö õnnestus. 23-15 ja siit korralikku rünnakut ei tule. Leedul on nad eksivad ise ja 24-15. Mängitud on seda Pronksi mängu 20 minutit ja me oleme jõudnud juba esimese game pallini. Ja Ingris Suvi jätkab siis servimist. Korralik palling ja see game hakkab vaikselt läbi saama. Rosenblatt, Noormets, Kiisk ja tehtud. 25-15 numbritega asub siis Tartu Ülikool Big Pangi naiskond Pronksi kohtumist Balti liigas juhtima Kaunase vastu. Teeme meie siit väikese pausi ja oleme tagasi siis, kui teine game on juba algamas. Võrkpalli toetab Big Pank. Veskimati, kvaliteedi saladus igas köögis. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus Riia 2. Spordis kruvi pinget Pahv. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rente.
Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. Tagasi Jüri spordihoones ja Tartu Ülikool Big Pank Kaunas pronksi mängus vastamisi. Esimene game siis 25-15 numbritega tartlannadele. Ja vaatame siis ka koosseise. Tartu vahetusi ei tee, kõik on mõistetav. Naiskond mängis hästi ja pole ka põhjust siin vangardama hakata. Ja Kaunase naiskond siis paistab minevat väljakule ühe puudatusega. Sidemängijana siis Veera Kuts on jätkamas Karolina Pravdiskaite asemel. Ja esimest korda vist tänases kohtumises läheb Leedu naiskond seda vähemalt keimi juhtima. Kuts. Siiski vastuvõtta nüüd Kefa. Ja läheb ründama nüüd väga julgelt jälle Kadi Kalm ja taaskord see enesekindlus tuleb esile. Rasket ja kõrget palli veel selline ebamugav vint sees ka. Ründab Kalm väga julgelt ja tasuks punkt. 1-1. Noormets servib ja hästi servib. Ja siit pall üle ei tulegi. Ja ikkagi üks vahetus veel, vähemalt ja number 7, Ida-Maria Savukinaite on jäänud väljakule siis diagonaalründajana, aga kohe kui seda ütlen, siis otsustab ikkagi Vida Makauskeene, Kaunase naiskonna peatreener, et toob tagasi tänast mängu põhikoosseisus alustanud Lokaite diagonaali kohal. Noormets. Väga hea palling veel, aga korralikult on nüüd ka leedulanadel käes. Esimese tempose tõste, Rosenblatt hiilgavalt meiub kaitses. Kalm. Ja uus võimalus tekib meil. Suvi. Noormets. Kalm. Ja jälle. Ja jälle tuleb Kadi Kalmilt nelja pealt punkt juurde. 3-1 Tartu peal. Ja Noormets jätkab servimist. Aga eksib. 3-2. Ja Egle Maukas kaut, Makaus Kaite. Palling on korralik, Rosenblattil ka väga hästi käes. Esimese tempasse saab nüüd mängida Liis Noormets palli ja Laura Reiter. Väga ilusti toob punkti juurde. Natukene ootaks muidugi publikult sellist emotsionaalsust juurde. Kui ei lekkigi mõlemas poolfinaalis, ühes siis olid Riia võistkonna toetajad ja teises olid Taldeki naiskonna toetajad, sellised elavad kohe trummidega tulnud kaas elama, siis andis ka kogu sellele mängu atmosfäärile natukene teise ilme kui täna siin pronksi mängus. Aga seda enam on siis see finaalmäng olemas ilmselt põnev, kuna seal on neid toetajaid rohkem mõlemal naiskonnal. Ja nüüd väga hästi diagonaali suunas tõndab Ingris Suvi. Ja servimas Laura Reiter. Hea palling korralikult Leedulandele käest, kus ta läheb nurka.
aga natukene saab Lots ka liiga kiireks. See tõste jäi ja nüüd uus võimalus edulanadel. Kuts esimese tempasse madalaks jääb tõste. Ja 4 meetri pealt tuleb rünna. Korralikult nüüd mängib Kalm palli üles ja Ingrid Kiis. Ei olnud see tõste täpne ja samme pidi väga kõvasti korrigeerima. Nõrga ründaja, aga lõpuks blokki kaudu see punkt ikkagi ära võeti. 6-3 Tartu naiskonnale. Ja Reiter saab terimist jalgata. No, nüüd on hästi kaunasel pall käes, ikka ei mängita tempasse. Ja uus võimalus. Tõsta nurka ja sealt jälle välja saab Lotska eksijaks ja on ikkagi liiga palju neid lihtviguga täna teinud. Leedul annad, nii nagu eilegi. Samas võib jälle teisalt öelda, et kui siin leedunad ei riski, siis ilmselt neil ikkagi Tartu vastu ka jõudu väheks jääb, nii et see on selline kahe otsa kasi alati. Ja huvitav oli praegu, kuidas Vera Kuts seda tõstet sooritas. Üldiselt on ikkagi see, et külg peab olema nii-öelda võrgusuunas, aga praegu täitsa seda siis seljaga võrgusuunas selle tõste tegi ja kohe nägime ka tulemus. Aga võibolla oligi juba Kuts ka nii-öelda mängu pallivahetuse ajal juba väljakult ära tulemas, sest nägi, et tema asemel tuuaks ikkagi põhisidemängi ja Pravdis Kaite juba sisse. 8-3. Ja väga hästi, väga hästi. Õnne on tugevamatel naiskondadel, võtab korraks ka peast kinni Laura Reiter, et kas ta just nii seda servi nüüd võttes lüüa, aga punkt siit tuli ja leidulunade peatreener võtab aja maha. Võibolla on see ka selline strateegiline samm kaunaselt, et kui see pronksimäng kaotatakse, siis saab ju kodupoole minna, aga kui see pronksimäng võidetaks, siis peaks ootama ka teise mängu, siis finaali ära, et pärast siis medali naiskonnad saaksid autoustamisel 3 paremat ja osaleda, aga unasesse ootab ju pikk sõit ees ja on juba tüdrukutel ilmselt koolipäev ees ootamas enamikel. Aga nali naljaks, loomulikult mõlemad naiskonnad väga seda võitu siin pronksi mängus tahavad, lihtsalt praegu on Kaunas jäänud liiga pehmeks Tartu vastu tuletama meelde. Kaunas õpetas ju Balti liiga põhiturniiri alles 5. kohal, samal ajal kui tartlannad olid teised. Reiter. Ja esimesse temposse läheb tõste. Reiter mängib ise palli kaitses üles. Noormees tõstab nurka Suvile kahesest blokist üle. Ingris Suvi väga ilusti. Veel üks punkt juurde. Reiter. Need on veel korralikult käes esimese temposse tõste ja toodab tulemust ka. Ei ole need temporinnakud sellised väga jõulised, aga pigem on sellised suunavad. Ja hetkel suunati väga õigesse kohta. 10-4. Meie poolt vaadatuna. Lokaite servimas. 20-aastane naisterahvas. Tänne vastuvõtt on ideaalne. Täpselt selline nagu olema peab. Ja nüüd ilusti saab Noormets mängida healt kõrguselt palli kohe lähedal asuvale Mari Arakule, kes keskelt toob punkti juurde ja Noormets Araku koostöö on tänases pronksi mängus kahe esimese õnnestumise põhjal küll töötanud hästi. Suvi. Hiilgab vastu, võtta teedulanadelt, sest jääb natukene liiga võrgu lähistele ja sealt on meie blokk ees. Tagaliinist julge rünnak, Kalm mängib kaitses hästi. Noormets selja taha, Suvile. Ja Suvi, Ingris Suvi, väga raske pall sedasi. Selja tagant tuleb tõste, mida ei ole suugi kerge lööma minna. Aga Ingris Suvi näitab, et eile see rünnakuprotsent 56, mis meile vastu vaatas tema osas. Et see on kajastumas ka täna. 12-4. Korralik pallind ja leedunased saavutel kuidagi seal üle. Noormets, Kiisk. Jälle on hästi nüüd Naimovits kaitse sees. Ja rünnak mööda piiri, pikki piiri, nagu on õige mõelda võrkpallikeeli. Aga hetkel siis ka punkti vääriliselt. 12-5. Vaatame meile tabloolt vastu. Ja see rümas saab Lotska.
Kalm, Noormets, Kiisk. Aga seekord otse auti ja ei hakka ise protesteerima. Ega nõudma seal blokipuudet, nii et 12-6. Zabrotska jätkab. Noormets, nüüd väga kiire tõste ja sealt ei jää suvil muud üle, kui alt palli üle suunata. Blokkaite, nüüd suvi ise kaitses tegutseb. Ja väga ilusti. Keskelt siis Katriina Motiunaite. Top punkti juurde Kaunase naiskonnale ja Kristjan Kais nüüd siis esmakordselt ka teises keemis kasutamas oma mõtlemisaja ära. Zabrotska, Kalm, Noormets, Arak, tõste ebaõnnestus, see koostöö ebaõnnestus, ütleme siis nii. Ja punkt Tartule ikkagi juurde, aga ei olnud see rünnaku lahendus nüüd päris selline, nagu oleksid tänasel ise tahtnud. 13-7. Ja Ingrid Kiisk. Käega saadab palli teele. Kauna selle korralikult käest. Just esimesse tempasse Rosenblatt, suurepärane kaitsetöö. Kalm. Ohoho, kui hästi nüüd Kaunas mängib kaitses ja kas saadakse? Ei. Parak enam mitte, aga kui nüüd midagi ikkagi naiste pulga esile tuua, siis see kaitsemäng, kuidas pallidele järele minnakse. Siin on nii mõnelgi võib öelda meistrivõistkonnal õppimismaterjali küll, aga ikkagi ennast salgavalt. Tarafleksile pikali. Eks naiste puhul üldse see tarafleksil mängimine ka. On kindlasti eriline. Igapäevaselt ju Eestis seda tarafleksi ei ole maas. Hästi Rosenblatt toob kaitseb spalli üles. Suvi tõst. Oi, ohoho! See on küll kogu selle nädalavahetuse üks ilusamaid lahendusi. Tundus juba, et Suvi tõste läks natukene liiga võrgu kohale. Aga näeme uuesti. Jälle see julgus. Kadi Kalm ei väsi korrutamast. Väga võimsalt tuli võrgu kohalt. Ründama ja lõiga palli maha. Nii et 15-7. Kiis. Ja kehk on vastuvõt. Ja tegib kohe meile võimalus. Minna juba 9-ga peale. Uuesti esimesse tempasse. Noormets täna kasutab seda temporünnaku varianti nii palju kui võimalik. Aga ei tööta Rosenblatt. Ja tõi küll palli üles, aga sealt enam järele ei jõudnud. 15-8. Unite Palling on meil hästi käes ja nüüd läheb Noormets ise lahendama. Uus võimalus. Suvi, Noormets, tõsta nurka Kalmile ja jälle Kadi Kalm. On selge rünnaku liider Tartu naiskonnale mingit küsimust. Ja nagu ka Kadi ise ütles, et pärast seda, kui Ingrid Kiis ikkagi vigastada sai siin hooaja esimeses pooles, siis ei jäänud muud Kadil üle, kui kerkidagi põhitegijaks ja need rünnakuid hakata lööma. Ja eks see nii see enesekindlus kasvab, kui sul teist varianti lihtsalt ei olegi ja... Ja nüüd me näeme, mis see tulemus on. Võib juba hetkel öelda, et Kadi Kalm on oma rünnaku osas vähemalt siin oma tähtsamates mängudes olnud Ingrid Kiiskist parem. Arak servib. Ja see serv on hea. Ässa küll ei tule, aga Tartu saab siit jälle palli kaitses üles ja oma rünnak üles seetada. Ilusti jälle pärast blokki kaitses julgestame ja uus võimalus Kadi Kalm. Palun väga! Vaatas seda teise keimi tegutsemist, võib juba mõelda, et kui Kadi Kalm ei oleks mitme lapse ema ja teadur Tartus, siis võiks ehk isegi mõnes välisklubis
pakkumise saada. Aga jah, Kadi nii nagu ka tegelikult kogu ülejäänud Tartu naiskond tegeleb ju võrkpalliga kõige muu kõrvalt. Ja seetõttu, kui siin ka vahel kritiseeritakse, et kuidas need naiskonnad mängivad, kas nüüd on see tase, milline ta on, aga me peame jätkuvalt arvesse võtma, et kui sa oled hommikul kella 8 tööle ja pärast seda siis kasvatad lapsi ja õhtul veel jõuad ka trenni, siis see, et ise enesest juba trenni jõuad ja kõik nädalavahetused oled valmis käima Lätis Leedus võrkpalli mängimas, siis enest on juba tubli saavutus ja väärib ainult kiidusõnu, et siin väga palju kurjustada kindlasti naistega ei tohi. Reiter, väljab mängu, taha liini tuleb tõste ja jälle väga huvitav hani selline pehme pall ja Kristiina Sablotska siis hetkel lahendajaks. 17-9 ei ole Kaunase naiskond tänases pronksi mängus veel oma mängu käima saanud või ei ole lihtsalt vastane lasnud neid oma mängu mängima. Aga terav vastuvit Kiiskilt saab ise ka rünnata. Nüüd juba Kaunase naiskonna võimalus. Lokaite. Jälle Kiis kaitses. Ja nüüd Liis Noormets toob ise punkti juurde. 18-9, nii et kahekordne on see vahe ka teises skeemis. Ja vahetus. Tuleb siis väljakul number 3. Joa Scheite. Täna mitmed korda platsile juba vahetusest. Noormets eksib servil, ei ole täna Tartunat tõesti eksinud palju mõnel üksikul korral. Ja eks paljus tänu sellele ilmselt ka see edu nii suur on olnud mõlemas keimis. Kaugelt pall teele. Kiiski vastuvõtt on perfektne. Esimese temposse Laura Reiterile tõste ja klapib ilusti. Servib. Vastuvõtt jääb päris võigu kohale ja lendab otse sidemängija kätest auti. Ei ole ka Kaunase naiskonna seda emotsiooni tekkinud ja ega see emotsioon kergelt ei teki ka, kui ikkagi kaotusseis on suur. 20-10. Kain servib nüüd võrku, aga ei ole hullu. Terve esimese keemi peale siis Tartu naiskond 2 servi ässa ja vaid 1 viga. Ja esimeses keemis siis Laura Reiter 5.5 oli naiskonna resultatiivsem, 4 punkti lisasid nii Kiisk, Suvi kui ka Kalm. Efektiivsus vastavalt +2, +4 ja +3. Aga nüüd tuleb kingitus vastu Kaunase naiskonnalt ja nii nad hetkel lähevad. Teise keemi võitja, see ei ole küll mingit kahtlust ja kogu seda esimest kolmveerand tundi matsist jälgides võib ka öelda, et Tartu naiskond ikkagi ilmselt on siin kindla 3-0 võidusuunas pronksi kohtumises liikumas. Lokaite. Ilusesti mängib Reiter kaitses. Suvi anitab kaese blokki vastu. Väga ilusesti Lokaite nüüd loeb kaitses mängu. Väga kaval lüke sealt ka, aga Kiisk oli olemas. Ja Ingrid Suvi jõuga blokist auti. 22-11. Kolm punkti Tartul minna siis 2-0 eduseisu haaramiseni, kui Laura Reiter servimas. Vastuvõtt jääb 4 meetri juurde, Lohkaite kahese blokki vastu ründab ja ilusti siin pikk pall diagonaali. Uhne Lohkaite. Maas Palling, meid läheb Kalmi vastuvõtta otse üle võrgu. Ja mängitakse ühte jalga leedulanade poolt. Kalm väga kvaliteetselt toob selle palli üles. Kiisk, kahese blokki vastu, uus võimalus Tartanadel. Noormet selja taha, Kiiski vabandus Suvile ja Ingrid Suvi. Võluks siit punkti välja. 23-12, kaks punkti veel minna.
ja Suvi servimas. Ja see palling tundub, et oli justkui auti minemas, aga otsustas ikkagi Kjaušaita selle palli üles tuua ja üles toomiseks ongi natukene juba palju nimetatud. Pall läks sealt äsaks, nii et 24-12 Tartu naiskond on ilusat võrkpalli siin esimesel tunnil pronksi kohtumises näidanud ja nüüd siis game ball jälle hea palling Suvilt ja läbi. Ja see game on lõppenud. Ingris Suvi. Üks liidritest lõpetab siis oma kahe väga hea pallinguga selle game ära. 25-12 Tartu läheb teine game ja üks game lautamas neid siis pronksist. Teeme siit väikese pausi, et olla juba varsti taas teiega. Võrkpalli toetab Bigbank. Veskimati, kvaliteedi saladus igas köögis. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Spordis kruvi pinget Pahv. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. No nii. Kolmas game, pronksi mäng, Balti liiga. Tartu Ülikool Bigbank Kaunas. Pooled on vahetatud. Loodame, et taseme osas ei ole vahepeal muutusi toimunud ja Tartu kurjetab täna kindla 3-0 võiduni. Seni küll ühtegi paha sõna ei saa Tartu mängul öelda, väga ilusti on kohtumist kontrollitud. Hoitud omavigade arv madalal ja mängitud seda mängu täpselt nii nagu Kaunas vasta mängima peakski. Viis noormet servimas. Ja Kaunas alustab vähemalt ilusa vastuvõtuga seda game, aga Aura Reiter, vaat kõige emotsionaalsem mängija siin täna olnud punktide tähistamisel. Toob siis esimese punkti ikkagi Tartule. Olid sellest tegelikult mõlemad. Ja Kadi Kalm aga hästi blokis kohal ja sais käed pihta. Planeerin palling. Naimovic saab seda kuidagi üles. Nüüd 5 meetri pealt rünnak ja auti see läheb. Ja noormets jätkab.
seekord kaugel auti ja peaaegu Raivo Jeena selle pihta. Raival oli praegu telefon käes ja uuris seal, kuidas Võrumal praegu ilm on. Aga õnneks palliga päris ikkagi pihta ei saanud Raivo. Vastuvõtt Kalmil korralikult käes. Ja väga hästi Kadi Kalm ründab, ei väsi kordamast. Ja kui nüüd Lorenzo Michelli, Eesti rahvusnaiskonna peatreener, seda mängu peaks olema kuulamas. Ja siis ütleks küll kuidagi, mida see itaalia keeles üritaks praegu siin ülekande vahendusel öelda, et grande Kadi, et siit võiks see koondise kutse ikkagi tulla. Kadi võtaks lapsed kaasa ja oleks suvel kohal, kui töö muidugi Tartus lubab. Aga vahepeal punkt juurde Kaunase naiskonnale. Ja tegelikult ütleme, nurgaründaja positsioon Eesti rahvusnaiskonnas on täna väga kenasti kaetud. Kristiina Miilen, Nette Peit ja Anu Ennak kõikigi rahvusvahelisel tasemel mängimas ja ikkagi profina seda võrkpalluriteed jätkamas. Pigem on Eesti koondisel mõnel teisel positsioonil rohkem kitsas käes. Reiter. Naimovic võtab pallingu kenasti kätte ja väga ilus tõste nüüd ka vastate sidemängijalt. Pall käib laialt läbi ja sealt lampide vahelt voolab tagasi väljaku poole ja saame palli üle suunatud. Ja nüüd omakorda Kaunas ei saa palli maha. Kiisk ja tuleb. Ja Ingrid Kiisk ja ikkagi võimuga on võtnud Tartu seda mängu täna. 4-2. Reiter. Vastuvõtt vaatab kiilgav vastastel esimese temposse. Hästi Mare Arak pidurdab blokiga. Ja Suvi. Aga pall jääb mängu. Ja lihtsalt suunatakse üle. Noormets. Kiis. Pääse bloki vastu. Ilus on see Kaunase kaitsemäng. Ja hanitus. Ja siitki veel tuuakse pall üles. Ja Kaunas peab ikkagi kõvasti rabelema, et see punkt välja teenida. Jälle ilus tõste oli tegelikult sidemängijalt. Just selja taha mängib Karolina Pravdiskaite väga tehniliselt kenasti neid tõsteid. Näeme uuesti ja tundus küll, et sidemängija taha see. See rünnak Kaunasel ei saanud jääda, aga see võrkurünnak ikkagi tuli. Ja ütleme nii, nagu mõni vahetab sokki, nii vahetab Kaunase naiskonna peatreener Vida Makovskiene mängijaid. Vaevalt juba väljakule pääseda, kui juba kutsutakse tagasi ja nii on siis diagonaalründaja kohal taas koha sisse võtnud Keusaite. Ja meie blokk. Ei. Kiigi oli nüüd seal võrgus. Vaatame, kas kordusest näeme seda olukorda külje pealt. Näeme. Ei saanud nüüd küll kuidagi aru, kes seal sai võrgus olla. Aga Ristos Rants on tänase kohtumise teine kohtunik. Võib-olla ka natukene toob põnevust mängu erinevalt ruukist, kes siin täna reklaamipausidel ei ole meil esinemas. 6-4. Nii et see kolmas keim on kulgenud nüüd vähemalt esimeste minutite põhjal natukene tasavägisemalt kui võib-olla eelnevad keimid. Ja hea on ka palling. Rosenblatti vastuvõtt on suure pärane. Suvi ründab ja kaasest blokist auti. Ikkagi ka nii palju tuleb öelda, et kui siin enne sai räägitud, et ei ole toetajaid, siis Tartu võistkonnal kaks sellist kohe sellist Tartu fännisärgiga toetajat on kohale tulnud ja ühel nendest isegi on trumm käes. Nii natuke on ikkagi seda atmosfääri aitavad need kaks inimest luua. Ja kas ei, seda palju enam üles ei toonud. Kuigi võimalus juba hetkeks oli. 7-5. Kas Kaunas toob siia mängu veel põnevuse tagasi? Saab näha. Makaus Kaite servimas. Kalmi vastuvõtt on hea. Kiiske ei saa seda tõstetud korralikult ründama minna. Ja vahetsus tunnud diagonaalründaja. Hästi Kiisk ja Harak blokeerivad. Ja nüüd on meie võimalus. Suvi. Noormets. Ja Kiisk. Imeliselt. Diagonaali ja 8-5. On seista plool.
kas Kristjan Kais hakkab ka siin täna mingid vahetusi tegema, et natukene varumängijatele anda mängu võimalust, mulle tundub, et pigem mitte. Praegu tundub küll, et väga ilusti rivis seisavad kõik Tartu vahetusmängijad ja ei ole ka nende endi nägudest väga seda välja paistma, seda nüüd täna veel väljakule on tulemas. Eks Kaisi jaoks ikkagi see medali võtmine on tähtis. Siin võib öelda küll, et eelmistel aastal on naiskond mänginud finaalis, et mis seal siis vahet on, kas pronks või neljas koht, aga tegelikult ikkagi medal on medal ja kui sa oled peatreeneriks palgatud, siis on iga koht tähtis. Oi, mis serv nüüd Ingrid Kiiskilt väga kaval lahendus. Väga kaval lahendus. Ja Vida Makovskene võtab nüüd siis aja maha esimest korda kolmandas keimis. Ja Kiisk servimas. 10-5. Taimovitsi vastuvõt jääb sinna kaugele võrgust. Kiisk mängib ise kaitses hästi. Noormets. Suvi. Ja tuleb. Aga Suvi astus natukene joone peale siin tagalinis rünnates ja see on piisav, et kohtunik vilistaks ära. Näeme kordusest seda olukorda. Tõesti. Suur varvas võis seal joone peal olla. Moti United. Ja hästi veel kuidagi moodi toimetame selle palli üle. Ei, nüüd oli Kiisk ise. Kui Kristjan Kais väga pahan hetkel Kiiski peale. Esiteks servi vastuvõtt oli kehv ja siis lihtne pall. Ja seda ei suutnud üle suunata. 10-7. Kais üritab ikkagi hoida naiskonda sedasi. Elavana ja ütlesin kaotada seda mängukontsentreeritust ära. Aga nagu me tänasest mängust juba teame, kui on natukene raske moment, anna pall Kadi Kalmile ja siis on teada, et tuleb punkt juurde. Arak servimas. Selle elavigastud, et ei ole ka kõige kergem. Ei, pallinguid lõi, aga hetkel ikkagi leedulastele probleeme vastuvõtt valmistab. Noormet selja taha, Suvile ja Suvi hiilgavalt. Nii head rünnakud Suvi esituses. Täna võibolla korra oleme näinud, aga praegu tõesti ka teravalt ei läinud see selline kaarpall sinna diagonaali, vaid teravalt ilusti täiesti püüdmatusse kohta. Ja kauna see naiskond vahetab. Jälle sidemängija kohal, raudis kaite välja ja kuts sisse. Ja Arak jätkab servimist. Vastuvõtt 3 meetri juures, esimese tempot mängitakse ja natukene õnnega pooleks, et Kadi Kalmi näppudest läheb pall auti. 12-8. Palling pealt näha ja korralikult ka meil käes. Palm ründab ja jälle punktiks. Väga ilusti lahendatud. Noormets järvimas. Vastuvõtt jääb jälle kehvaks, peab alt sel tõstma. Kuts. Rosenblatt imeline kaitsemäng. Ja süünab nüüd Kalm palli üle. Esimese tempasse läheb tõste. Hästi Noormets loeb seda tõstet. Kalm ja blokist auti. Aga ei. Joone peal või mis nüüd siis? Jah. Vaatame. Ei saanudki siit hästi aru. Lepime olukorraga. Parem leppida olukorra, kui hakata rääkima midagi, millest aru ei saanud. 13-4.
13-9, vabandust, loomulikult seis. Kiisk esimese tempasse, Laura Reiter ründab. Naimovic jätab palli mängu. Tagalinnist tuleb rünnak meie kaasa bloki vastu. Kiisk mängib nüüd ilusti üles ja kvaliteetselt igale poole võimalik tõsta. Kalm ja toob punkt ära. Palli ei seal sisuliselt juba võrgu ja Meglem hakkab skaite vahele kinni, aga päris nii ikkagi mängida ei tohi ja 14-9. Kui Ristost Transonist oleme rääkinud, siis esimene kohtunik on täna veel ütlemata Ilja Minins. Seda keskele, jälle saab Tartu palli kaitses kätte ja Kiisk. Ikkagi tõel auandes, see kaunase naiskond võib võidelda, mis ta võitleb, aga sellist jõudu ja võimsust sellel naiskonnal ikkagi ei ole üldse nii palju kui Tartul. Ja mis vähemalt seda mängu täna pikemaks teevad, on Viida Makav Skeene, kaunase naiskonna peatreeneri, timeoutid ja vahetused. Et ikkagi päris seda siis saaks öelda, et koos tushiga tund aega mäng oleks kestnud. 15-9 siis Tartu seis, Tartu edu seis. Ja tervitame Kertu Laaki samal ajal. Selgub, et Itaalia naiste kõrgliigas täna ühtegi mängu ei toimu, põhjuseks siis nii-öelda uued punased alad, kus enamus võistkond Itaalias asuvad ja nii otsustatud ja kõik jälle mängud edasi lükata. Üldse huvitav vaata, mis sellest spordist edasi saab ja kuidas need võrkpallihooajad lõpevad, on ju kätte jõudnud just võrkpalli aasta või klubi aasta, siis kõige tähtsam periood, kevad, mill hakkavad erinevate tiitlite ja sarjade võitjad selguma. Sest juba maigu lõpus tulevad jälle koondised peale ja ütleme neid edasi lükkamisi ei saa liiga palju ka teha, aga siit Ingrid Kiis punkt juurde Tartule, 16-10. Reiter. Ilusesti kaunasel pall käes, aga isegi kui see pall on ilusti käes, siis see tõste ei ole hea ja nii ei saa ka korralikku rünnakut tulla, aga näeme nüüd midagi. Vaatud juba sellist, mida võib muinsuskaitse alla panna. See on blokipunkt kaunase naiskonnal. Kas sellist asja üldse täna ongi varem juhtunud? Ja ei ole, ütleb meile statistika. Kiisk anitab ja väga hästi anitab. Ja siin ei ole enam palju minna. Tartu naiskonnale veel üks punkt juurde. Vahe on 6 punkti. Ja oled olenadelt tohtud vahetus. Samuti naite tuleb välja ja lokaite siis sisse diagonaalründaja kohale. Kahe keemi järel siis Inglis suvi 11 punkti plus 11. Selline protsent, mida väga tilt ei näegi. Ühtegi eksimust ei olnud Inglis suvil kahe keemi järel. Kadi Kalm 10 punkti plus 8. Temagi mäng sisuliselt perfektne. Ja nüüd esimesest tempost Mari Arang. Lööb ilusti Noormetsa tõste punktiks. 18-11. Ja Laura Reiter siis kahe keemi järel oli paremselt kolmas skoori tegi. Ja tartlanadel 8 punkti plus 8. Ingris suvi servimas. Läks tugevalt lööma, aga eks siis 18-12. Nii et tartlanad on kogu tänase kohtumise mänginud või koosseisuga 12-25-15 on siis need punktid olnud, mis esimestes keemides on vastastele antud. Ja nüüd kolmandas on küll natukene rohkem, ilmselt kaunase naiskond neid punkte võtmas, aga kokkuvõttes ikkagi vahe on olnud ka siin selge. 18-13, servi S kaunase naiskonnale. Ja seegi, kui nüüd ei eksi, peaks vastama tõele, et esimene pallingu S. Samal ajal kui Tartanadel peaks olema 7 S kirjas. Kiis suunab kõrge kaarega palli üle. Ja leidulanade võimalus. Ilusti Kadi Kalm toob palli kaitses üles. Ja Kiisk läheb ründama ja jälle puhtalt tarkuse ja kavalusega punktiks 19-13.
Kiisk. Vastuvõtt jälle 3 meetri juures ei ole seda ideaalselt vastuvõttu nüüd palli olnud leedulanadel. Kuidagi saavad palli üles ja taga nüüd isegi veel rünnaku meisterda ja väga hästi lahendatud. Kais küll näitab, et oli see tagalinist rünnatus joone peal. Siit me seda hästi ei näe. Aga ei olnud. Selgelt joone taga. Nii et kõik õige ja määruste pärane. Kõrge kaarega palling. Rosenblad saab selle mingil moel kätte. Ja Kalm ründab, aga ründab seekord Trossi. Ja on siis ka Kadi Kalmi suvine rannavõle partner Liina Kais seda kohtamist koos väikese tütrega jälgimas. Siin ka perekondlikud põhjused kindlasti, miks seda pronksi mängu on koha peale tulnud vaatama, aga kohe Kalm tapsid punkti juurde ja tundub tõesti, et palju ole enam minna. 20-15 Tartu naiskonnale kolmandas geimis seis ja Mari Arak läheb nüüd servijoone taha. Ja väga hea palling ja servijäs, palun väga! Eks arstid peavadki oma elus täpselt olema ja täpselt nii praegu Mari Arak oma täpse pallinguga ka punkti juurde toob. 21-15. Seekord Kaunase mäestanud paremini pallin käes taha liini läheb tõste. Kolmese blokki vastu rünnatakse, aga blokki puudet ei paista olevat. Ja 22-15. 3 punkti minna. Ja Arak saab servimist jätkata. Seekord nurgaründaja peale läks serv ja esimest jalga nüüd või ühte jalga mängivad väga hästi. Kaunase naised ja Karina Zablotska. Üks kahest kaksiku Eestis hetkel realiseerimas. Palling Rosenblattil korralikult käes. Ta läheb Reiterile ja sealt ilusti kaitses Kaunase naiskond mängib palli üles. Rosenblatt, Noormets ja Laura Reiter. Ja veel toovad palli. Leedulannad üles. Kas saavad siit ka üle suunatud? Saavad. Kiisk, Noormets ja Kalm. Aga kahes blokki natukene võibolla see tõste oli ka liiga võrgu peal. Ja nii oli blokil üsna lihtne blokeerida. 22-17 vaatab meile nüüd tabloolt vastu. Ära palling, Kalmi vastuvõtta nüüd kehv, suvi teeb tõstetööd ja päris korraliku tõste veel vängib üles. Ja blokki puutus ikkagi või ei. Iga tahes seal läks nüüd juba ronimiseks. Ja Kristjan Kais võtab aja maha, 22-18. Kohe ei jäta nii öelda Kaunasel ikkagi võimalus siin serviseerijat korraldama hakata, vaid ütleb kohe nende hoo maha võtta. 22-18, 4 punkti kindlasti ei ole naiste võrkpallis, üldse võrkpallis on selline vahe, mida ei ole võimalik tasa mängida isegi siin lõpuhetkedel, aga jätkuvalt vaates senist Tartu kindlust ja esitust siis on küll äärmiselt keeruline näha, et keegi nüüd Kaunase naiskonnas sellise serviseeria korraldab. Ei ole ka Kaunase naiskonnas ligi lähedasedki sama häid serviaid nagu näiteks Riial. Kõrge kaarega palling läheb auti ja 23 punkti Tartul koos. Nii et Kaisi timeout võib öelda taus ennast kuhjaga ära. 2 punkti minna Tartu naiskonnal pronks medaliteni. Juba ka varumängijad on skandeerimas ja kaas elamas aktiivsemalt kui enne. Ja vaata, mida Kaunas siit veel välja mõtleb esimese tempo ja Noormets mängib palli üles. Reiter tõstab ja väga hästi tõstab. Aga suvi seekord eksib. 23-19. Lairi palling korralikult käes. Ja suvi ründab, pall maha ei jää. Kaunas. Ebastatsionaalne pall, aga ilusti lahendati. Nüüd on ikkagi meie võimalus ja milline lahendus Kadi Kalmilt. Sisuliselt
null nurga alt. Ainus võimalus sinna väga teravalt diagonaali lüüa ja näeme siit kuuest antenni tagant ja milline lahendus. 24-19 ja Kadi Kall nüüd ise esimese matchpalli ajal servimas. Pallin Kaunase naiskonnal ei ole hea. Kas see mäng saab siit läbi kahene blokk? On vastas ja Kadi Kalmi kaitse on imeline. Kiisk ei lähe julgelt ründama. Kaunas võimalus, kas mängitakse tempot, ei tõsta nurka ja ilusti noormees toob palli üle. Ja kas seda siis saab läbi? Jah, milline lõpp täna selle pronksi mängule. Ingrid Kiisk suunab kahe käega palli ristnurka ja Tartu võistkond on võitnud taas medali. Kolme aastaga siis kõik medali värvid, pronksine, hõvedane ja kuldne on tartlannadele tulnud. Ja Kristjan Kaisi jookseb esimesena õnnitlema ka pisi tütar. Väga ilus moment ja nüüd siis ei jää muud üle kui oodata kell 6 algavad finaalmängu, kus Tallinna Tehnikaülikool Treidaus põhiturniiri võitja ja selle finaalturniiri korraldaja läheb vastamisi Riia võrkpallikooliga. Peaks üks väga huvitav mäng tulema, just diagonaalründajate duell. Kadi Kullergan ja Marta Kamelia Levinska, sõnaga Riia naiskonna liidrina, selline mõlemal võimsad ründajad olnud ja eilsest poolfinaalist seda näitasid. Loodame, et tuleb üks ilus finaal, loodame, et see lõpeb Eesti võrkpallile sama edukalt nagu see proksi kohtumine. Meie aga täname siit praegu ja kohtumiseni siis uuesti juba orienteeruvalt kahe tunni pärast.